Vondoag läs wie de Jeschicht Daut Läwen ooda dän Doot, jenomen ut 5. Mose 30, Varschen 15 derch 20. Jeremy horcht met beid Uaren no dän Sindachschoolliera. Hee wia noch nich foaken to Sindachschool jekomen, oba siene Elren hauden sikj korts bekjieet un nu wullen see jieren haben, daut äare Kjinja uk sullen mea von Gott un de Bibel lieren. Jeremy must toostonen, daut am jinkj daut werkjlich scheen enne Sindachschool, uk enne Kjoakj. Hee haud emma jedocht, daut to Kjoakj foaren wudd nich interessaunt sennen. Oba am interessieed daut werkjlich. Hee haud eenmol to Carmen, een von siene Frind enne School, doavon vetalt, oba Carmen wull nuscht weeten von Gott, ooda Kjoakj, ooda Sindachschool. Emma wan Jeremy aunfunk doavon to vetalen, dan fruach Carmen: "Wan Gott soo leeftolich es, wuarom wudd hee Menschen no de Hal schekjen? Met soon Gott well ekj nuscht to doonen haben." Un Jeremy wist nich, waut hee doatoo sajen sull. Hee haud selfst noch siene Twiewels. Oba de Jeschichten von Gott un woo hee fa siene Menschen vesorjen deed, rieed am emma aun. Un wan de Liera von Jesus vetald un de Leew, waut hee to de Menschen bewiesen deed, dan jankad am werkjlich mea doavon to weeten. Hee wort sikj eenich, daut hee wudd met dän Liera räden, wan Sindachschool ieescht derch wia. "Kaun ekj halpen de Steela oppstopslen?" fruach Jeremy dän Liera, aus de aundre Kjinja aula rutjegonen wieren. "Jo, sea jieren," säd de Liera. Daut dieed uk nich lang, bat de Steela aula oppjeriemt wieren. "Ekj hab hia waut sea scheene Kuaken," säd de Liera. "Een von de Kjinja brocht mie dee vondoag zemorjes. West mie halpen dee schmakjen?" "Mie hungat eefach nich," auntwuat Jeremy, "oba dankscheen fa daut Aunbeeden." "Dankscheen uk fa mie halpen," säd de Liera, "oba ekj jleew, du wurscht nich bloos mie halpen Steela oppriemen. Kaun ekj die met irjentwaut halpen?" "Ekj hab eene Froag," säd Jeremy. "Mien Frint jleeft, daut ekj un miene Famielje sent onkluak, daut wie haben aunjefongen to Kjoakj to foaren. Hee sajcht emma, daut een leeftolja Gott wudd nich Menschen no de Hal schekjen, bloos wäajen see nich krakjt soo läwen, aus hee haben well. Un ekj weet selfst noch nich, waut dit aules meent. Kaust du mie halpen, daut bäta to vestonen? Jankat die noch eene Kuak? Hia sent noch mea," säd de Liera. "Nä, ekj sie noch gaunz voll von Freestikj," auntwuat Jeremy. "Dan hab ekj eene Froag fa die," säd de Liera. "Wan die sea hungat, wan du ieescht bat tus best, woascht du mie dan doll sennen?" "Waut meenst? Wuarom wudd ekj die doll sennen, wan mie lota hungren deit?" fruach Jeremy. "Wurscht du nich jleewen, daut ekj haud die sult waut to äten jäwen, wäajen du mie halpen deetst met de Steela oppriemen?" fruach de Liera. "Du boodst mie Kuaken aun, oba ekj säd nä," auntwuat Jeremy. "Ekj wäld mie selfst, dien Aunjebott auftosajen." "Krakjt," säd de Liera. "Gott bitt aulemaun siene Leew un Jnod un Vejäwunk aun. Hee lot aulem en, no am to komen un sien eewjet Läwen auntonämen. Oba de Wol mott een jiedra selfst moaken. Hee well kjeenem bemotten, daut Läwen auntonämen. Hee neem onse Sindenschult opp sikj selfst ut Leew fa ons un betold dän Pries, soo daut wie nich durwen no de Hal gonen. Nu steit hee reed, ons daut Jeschenkj von eewjet Läwen to jäwen. Daut es doa fa ons to nämen. Oba wan wie mootwellens daut Jeschenkj aufsajen un ons wajchdreien von am, woo es daut dan siene Schult? Woo kjenn wie sajen, daut hee es werkjlich nich een leeftolja Gott? Ekj kaun nich vestonen, wuarom irjentwäa wudd soon Jeschenkj aufsajen. Ekj jleew, ekj kaun vestonen, säd Jeremy. Gott well jieren haben, daut aulemaun saul sien Jeschenkj aunnämen. oba hee woat kjeenem bemotten. Wan wie sien Jeschenkj aufsajen, dan wäl wie ons selfst de Vedaumnis en de Hal. Daut es nich siene Schult, wan wie daut nich aunnämen. Krakjt soo aus daut nich diene Schult es, wan mie lota hungren deit. Wäajen ekj de Kuaken aufsäd, es daut nich siene Schult, wan wie daut eewje Läwen aufsajen. Daut wäl wie ons selfst. Daut es rajcht, säd de Liera. Un waut woascht du die wälen? Daut eewje Läwen met Gott em Himmel ooda dän eewjen Doot en de Hal? Ekj wäl mie krakjt nu daut eewje Läwen, säd Jeremy. Woascht du met mie toop bäden? Froagen: Hast du aul de Wol jemoakt? Wälst du die daut leeftolje Jeschenkj von eewjet Läwen von Gott auntonämen, ooda schiffst du daut auf bat lota? Gott roopt vondoag soo leeftolich to aul dee, waut am noch nich aunjenomen haben. Hee haft soone groote Leew fa die, un hee well sea jieren die raden, soo daut du kaust fa emma bie am wonen en dän scheenen Himmel. Nemm daut Jeschenkj vondoag noch aun. Toom utwendich lieren, 5. Mose 30, Varsch 19a. Ekj jäw junt vondoag de Wol, auf jie Läwen ooda dän Doot haben wellen. Wäl die Läwen derch Jesus Christus. Sea dankscheen.